أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وما توفيقي ولا اعتصامي ولا توكلي إلا على الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته، وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر، وسمعت أذن بخبر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى ذريته ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا كثيرا، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. إخواني وأخواتي في الدين والدم وفي اللون واللغة، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, on addanɗo en ka diina l'Islam, waawataa wonde neɗɗo wo neɗɗo, waawataa no feewude si wonaa nde Allahu subhanahu wa ta'ala addi peewal makko ngal. Pellet, kala mo Allahu on fewni, haray ko ɗum ɗon wi'etee peewal. Gooto woo waawataa mo ɓoylude. Kala woo mo Alla on ɓoyli kadi, immorde e ñaawoore makko nunɗunde, alaa on neɗɗo waawude o fewnude mo. Enen fow heɗiiɓe ɓen ɗoo, hiɗen seeditii e kala julɗo wonde reweteeɗo woo alaa e goonga si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Kanko tan o maraa kafidaaɗo. Hiɗen seeditii wonde manno ko kanko jojji rewegol. Ko kanko mari haqqe dewal. Yo yiɗu ɗum faalaaɗo yiɗude, aña ɗum faalaaɗo añude. Hiɗen seeditii kadi wonde Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko Nelaaɗo Allah, ko o koohoojo tageefo ngon. Hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo juulu e o Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e ɓeynguure makko, e sahaabaaɓe makko, e ɓiɓɓe maɓɓe, e kala ɓen jokkuɓe ɓe e hoore goonga, ñentini sunna maɓɓe, haa ɗiɗanen joddi kuuɗe. Hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo yurme en. Ɓa pellet, ko kanko woni Rahmanu Rahim. Yurmeteeɗo, julɗo e keefeero ka aduna, o hertiniri yurmeende makko nden fii julɓe ɓen tan ka laahara, yo Allah taw hara eɗen tawa e ɓen. Hiɗen tori mo kanko jooma men. Wota o lettiren sabeede farjereeji meɗen. En torii mo yo yurme en e ɗin kodduriyeeji ɗi o hoddiri. Yo Allahu on pottindi e meɗen si tawi ko kodduriyeeji bone, si ko moƴƴere. En torii Allahu on, yo Allahu on waawu en heɓude ɗin moƴƴereeji ɗi o hoddirani en. Ɓay pellet kanko Allah subhanahu wa ta'ala e kala huunde ko waawɗo waɗude nde. So en iwii ɗon, eɗen torii Allah on, yo Allah on anndin en ko nafata en. O nafira en e ko o anndini en kon. O ɓeydana en ganndal wondugal nafa e barki. Hiɗen ɓuri mo toraade kadi e oo jemma men mo jooɗiɗen ɗoo. Yo taw ko en jeyaaɓe e ɓen heɗotooɓe konnguɗi seɗen ɗi seɗitoɗen. Sotten ton ɗe ko moƴƴi kon, jokken ɗum ɗon, ko boni kon woppen, tertoɗen. Min torii mo kanko taguɗo en on, yo o naadu en, yo o wattiju en e ɓen jiyaaɓe makko ɓurɓe moƴƴude. Musiɓɓe julɓe, worɓe e rewɓe, mawɓe e sukaaɓe, paykoy e mawɓe, karamokooɓe ɓurɓe teddude wonɓe heɗaade nde yewtere meɗen ɗoo ɗe. Mi salminirii on salminaango Lislaam. Ko ngon woni salminaango yimɓe naatuɓe aljanna, maa naatooɓe aljanna. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Haray hannde ko min kun paykun mooɗon, kun toowaa alluwal, kun maraa ganndal buy, nodda e o radio meɗen tedduɗo, radio jokkuɗo fii waaju, fii fewnugol yimɓe meɗen, siɓɓe meɗen, e diina, e ƴiiƴam, e haala, e kulal. O radio mo Allah waɗi barke e muɗum, hiɗen tori Allah, yo Allah ɓeydu jaahu on e barki kin. O yoɓa kala ɓen jooɗiiɓe miijitii fii waɗugol kun aala mun, waawu kun moftude en funnaange leydi ndin, e hirnaange leydi ndin, e ñaamo leydi ndin, e nano leydi ndin, tawa en fow en jooɗoto, tawa ko fii yewtere diina jooɗotoɗen fii mun. Min tori Allahu yo Allah waɗan en ɗum ɗon ka mandakeeji hasanaatji meɗen. Haray kala ko hawraa ton e muɗum, immorde e hadiiseeji, e aayeeje Qur'aan, e yewtereeji karamokooɓe tedduɓe, kala ko mi hawri ton e muɗum, yo on anndu ɗum ko immorde e Allah subhanahu wa ta'ala. Kala faljere kadi ko mi yewri ton e muɗum, maa ko mi heɓi ton, haray yo on anndu ɗum ko immorde e wonkii am e seytaane. Haray non miɗo tori karamokooɓe wonɓe ɓen nder gaare, kala faljere ko ɓe yi'i ton, wota ɓe jogitoro lan, kono yo ɓe faljitan. Haray ko addi lan ɗoo ko fii janngugol e fii kadi Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam no maaki e hadiise maɓɓe, "Ballighu anni walaw aaya." Yottine hay si ko aaya gooto mo waawuɗo. Haray ko ɗum ɗon addi lan ɗoo de fii yo wallindir hannde e oo jemma ɗoo de. Kono miɗo felliti, karamokooɓe ɓurɓe toowude lan e ganndal no heɗii fewndo ɗoo de. Hara ɓe fow maɓɓe ɓe salminira salminaango mo Allah on ɓuri yiɗude. Ɗum ko salminaango Lislaam ngon. Miɗo wi'i ɓe, "Assalaamu aleykum Miɗo torii ɓe kadi ballal si hewtii ka lanndule. Haray ɗum ɗoo ko udditugol yewtere meɗen nden. Jooni non, sotten yahen e yewtere tigi tigiire nden, ko addi en kon ɗoo e oo jemma ɗoo. Oo jemma meɗen ɗoo, en noddindiri, yen fottu ɗoo ɗe, jooɗoɗen, waajondiren fii ko wi'etee kon du'a. Si en ndaari, en tawa Allahu subhanahu wa ta'ala o moƴƴike e meɗen. Lewru no feƴƴi ɗoo ɗe. Hari hiɗen e nder suumayee, hiɗen hoora ñalawmaaje ɗen, hiɗen juula jemmaaji ɗin, hiɗen itta sadaka, hiɗen moƴƴo e yimɓe, hiɗen toro Alla, yankinanii mo. Du'aaji ɗin no heewunoo e nder on suumayee. Jooni non, ɗum ɗon ko ko feƴƴi. Balɗe seeɗaaje nii, ñanden nii hari ɗen e ɗum. Moƴƴere nde Alla moƴƴi nden e meɗen kadi, o yilti fewndo ɗoo nii nii, enen julɓe ɓen kadi. Hiɗen fokkiti. Buy e meɗen ɓe Alla on hawrindini. Hiɗen fokkiti e nokkuure ɓurnde moƴƴude e nokkuuji ɗin ka aduna ɗoo ɗe. Ɗum ko Makka. Ka Alla on waɗi ɗon suudu makko ndun. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة. Suudu addandu darnaneede neɗɗanke fii dewal Alla. Ko ndun suudu wondu Makka, wi'eteendu suudu Kaaba. Sabu no siɓɓe meɗen julɓe, siɓɓe meɗen e diina, fuɗɗike yahude e nder ɗee balɗe ɗoo ɗe. Jamaa attiiɗo hewtude on, ko jamaa iwruɓe ɓen Bangladesh. Ɓe hewtoyii ton. Ko hendu naɓi ɓe ton? Ko hendu naɓata ton goɗɗo? Ko fii dewal Alla. ولله على الناس حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. Ko fii Alla goɗɗo hajjata suudu Kaaba ndun. Goɗɗo hajjata ka mashaa'iril muqaddasa. Goɗɗo yahata Mina e Arafa e Muzdalifa. Goɗɗo waɗata jamaratje. Ɗum non ko fii Alla. Hinaa fii goɗɗum goo. Jooni non, sa moftindirii ɗii ɗoo fof, moƴƴere feƴƴunde nden, e nden moƴƴere wonde arde ɗoo, e moƴƴereeji kala ko Alla on waɗani en e dewe, fii en heɓu baraaji, fof mum a taway no humondiri e ko wi'etee kon du'a. Jooni, si en iwii ɗon, en faamii ɗum ɗon. Jooni yalli du'a ko Allahu subhanahu wa ta'ala yamiri en yo waɗu du'a. Kaa ko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yamiri en. Kaa ko huunde nde tawata neɗɗanke gila taga woni ko julɗo, woni ko keefeero, du'a wonde haray aray e makko ko wi'etee natural. Ko imma o du'o, o lanndo on mo du'a lanndaade, taguɗo mo on, ma o lanndo tageefo ngon. Fii ballal ko tuwa, ko duwanoo, ko Allahu subhanahu wa ta'ala tun du'a lanndeede. Si ndaari en tawi, pellet du'a on, himo wooda. Jooni non ko du'a hombo enen julɓe ɓen du'a ɓen jogaade? du'a, hollete an neɗɗo, wonde manna ko a lo'uɗo. Wonde manna ɓurɗo toowude, ɓurɗo dolnude, jeyɗo tageefo, no tonɗe, ko on ɗon du'a fewteede. Ko ɗum waɗi, Allahu subhanahu wa ta'ala o shar'inani en du'a on, o daali: "وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين." Allah subhanahu wa ta'ala, si a ndaari o aaya ɗo, no Allah on sifori non ka aaya ɗo: "وقال ربكم", jooma mon daali. Allah subhanahu wa ta'ala on daalaali ɗo, o wi'aali "وقال الله", o wi'i "وقال", o daali "وقال ربكم", jooma mon daali. Rabbu on non ɗon holliima wonde manna ko jeyɗo ma on, taguɗo ma on, mo duwaɗaa fewtude on. O daali: "ادعوني", toree. "أستجب لكم." Mi jaaboto on. Mi jaɓanay on kala ko toriɗon lan. O yilti o tentini aaya on: "إن الذين", pellet ɓen, "يستكبرون", ɓe no mawnintinoo, "عن عبادتي", gay rewugol lan. Maa kay waɗugol du'a. Ko honɗum heɓata ɓe? "سيدخلون", ɓe naatoyay jahannama, yiite jahannama ngen, "داخرين", hara ko ɓe hoynaaɓe. On anndi ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala on no shar'inani en fii en waɗu du'a. Jooni non ko honɗum woni du'a? E haala Aarabuɓe ɓen, ko honɗum du'a firi? E haala karamokooɓe diina ɓen, ko honɗum ɓe firi ko wi'etee du'a? Si a ndaari e haala Aarabu kan, du'a هو أن تميل الشيء إليك بصوت وكلام يكون منك. Ko nde yiilata huunde, nde tewte, nde ara e ma'a, hara ko konngol gollitirɗaa, maa ko yewtere gollitirɗaa. Konngol iwa e nder maaɗa, maa ɗum yewtere iwa e maaɗa, fii yaa yiltu, goɗɗum yo fewte. Ko ɗum waɗi a wi'ay, "دعوت فلانا أدعوه دعاء." Mi noddii kaariijo, miɗo noddude mo noddaandu. Ɗum ko firi, "ناديته", mi noddii mo, "وطلبت", mi lanndike mo, "إقباله", yo fewtan maa yo aru ka am. Ko non aayeeje Qur'aan buy no sifanii en fii ngoo firo ɗoo e haala Arabu tigi. Noddaandu. Du'a no fira noddaandu. Eɗen anndi ko Allahu subhanahu wa ta'ala on daali e suuratu Ali Imran, aaya 61: "فقل تعالوا Jooni yeetooɓe yo Nelaaɗo, "تعالوا, aree, ندع." Konngol ندع ngol no ɗon. Du'a ko ɗon yahde. "ندع, nodden, أبناءنا, ɓiɓɓe amen, ɓiɓɓe amen ɓen, وأبناءكم, e ɓiɓɓe mooɗon ɓen, ونساءنا, e sonnaaɓe amen ɓen, ونساءكم, e sonnaaɓe mooɗon ɓen, وأنفسنا, e wonkiiji amen ɗin, وأنفسكم, e wonkiiji mooɗon ɗen." Haa ka lannoode aaya on. Ɗon a yi'ii ندع ɗon ko noddugol, noddaandu. Nokkuya kadi, konngol. Du'a no fira konngol. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala daali kadi ka Suratul A'raf, aaya 5, "فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا." Ko honɗum wonunoo yewtere maɓɓe ngol, konngol maɓɓe ngol, tuma arnoo ɓe lette amen ɗen? So ɗum kaka haala Arab tun yi'oton ɗon firo on taw, ɗum fof ko yiilugol goɗɗum fii yo fewte sabeede konngol ko yalti kon e maaɗa, maa ɗum yewtere ko yalti kon e maa. Si en yehii ka yewtereeji karamokooɓe ɓen, ko honɗum woni du'a? Wo du'a ko yewtere nde anndaa, nde aldaa e lan, nde aldaa. Wo ko الكلام الإنشائي الدال على الطلب مع الخضوع. Ko nden yewtere waɗunde indicate, maa ɗum ɓanginde, wonde manna hiɗa lanndaade lanndal e hoore yankinaare. Si tawii woni hiɗa lanndaade lanndal e hoore yankinaare, ko ɗum wiyetee du'a. Karamokoojo wiyeteeɗo Khattabi, o maaki, haqiqatu du'a, ko woni haqiqa du'a on, ابتداء العبد من ربه العناية واستمداده إياه المعونة. Ko woni haqiqa du'a, ko jiyaaɗo on nde o lanndii immorde ka jooma makko, reenegol ayne e ɓeydegol e ballal ko on tigi woni kon e muɗum. So ko woni tigi tigi ɗum ɗon non, وحقيقته إظهار الافتقار إليه. Ko woni haqiqa ɗum ɗon, ko ɓangingol, feññingol, wonde manna pellet hiɗa hatonjini e jooma ma, taguɗo ma. والبراءة من الحول والقوة التي له. E fokkitagol on fiyaake mo wi'ata hiɗa mari e ɗen doole ɗe marɗaa, pottitoɗaa ɗe, wi'aa ɗen ɗon, hinaa ɗen ɗon waawan ma waɗude ko heɓinde ma ko faalaɗaa heɓude kon, kono ko Allahu subhanahu wa ta'ala taguɗo ma on waawu ma heɓinde ɗum. وهو سمة العبودية. Ko ɗum ɗoo woni ko wi'etee al alaama dewal. وإظهار الذلة البشرية. Ko ɗum ɗoo kadi feññinta wonde manna neɗɗanke ko lowɗo. Ɗum ko Khattabi woni sifaade ɗum ɗoo. وفيه معنى الثناء. No e nder ɗum ɗon kadi firo waccugol الثناء على الله، الثناء على الله. وفيه معنى الثناء على الله. No e nder ɗum ɗon firo wonde manna waccugol Allah. Si a waɗii du'a, a waccay Allah. وإضافة الجود والكرم إليه. E takkindirgol moƴƴere e ko wi'etee kon moƴƴagol e neɗɗo e teddingol goɗɗo, ɗum ɗon ko Allahu subhanahu wa ta'ala on hertori ɗum. Jooni en anndi wonde manna hiɗen lanndaa waɗugol du'a. Hiɗen waawi wattude ɗon aayawal gootal goo kadi e hadiise gooto. ko semmbina yewtere meɗen nden, wonde Allahu subhanahu wa ta'ala on no lanndi en yo waɗu du'a. Illene ko o aaya ka Suuratul Baqara. 186. Allahu subhanahu wa ta'ala daali ɗon, "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون." E jaka, pellet, yimɓe ɓe lanndoto Nelaaɗo fii Allah. Sikke wo alaa ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi Allahu subhanahu wa ta'ala fuɗɗori ɗon, "وإذا سألك عبادي", si tawi lanndike ma, jiyaaɓe an ɓen, "عني", fii an, "فإني", no min, "قريب", ko mi ɓattiiɗo, "أجيب دعوة الداع", mi jaaboto du'a on du'iiɗo, "إذا دعان", saanga ka o du'ii lan ɗon. "فليستجيبوا لي", yo ɓe nooto lan non, ɓe ɗoftoo lan. "وليؤمنوا بي", yo ɓe gomɗina. "لعلهم", belajo kamɓe, "يرشدون", ɓe jeyete e ɓewɓe. A yii on ɗon aaya. Jooni ndaren ɗo hadiise gooto. Ko Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maaki. Oɗo hadiise ko billi mo ko Ahmad an Abi Hurayra radiyallahu anhuma. O radiyallahu anhu an Ahmad rahimahullah. Nelaaɗo maaki, hadiise raɓɓiɗuɗo pot. "من لم يدع الله غضب الله عليه." Kala neɗɗo mo toraaki Allah, mo waɗaali du'a ka Allah, Allahu on tikkanay mo. Musiɗɗo julɗo, si a jooɗike a miijitike ɗum ɗon, a nanay woɓɓe goo no wi'a, "A, min mi torino Allah fii huunde, mi ronki nde heɓude. Alaa hannde kadi ko mi toro." A nanay woɓɓe goo no wi'a, "Wal iyaadu billah, min ko wakkilaare an jonni lan ko mi heɓi. Min, miɗo mari ka mi ñaama, miɗo mari ko mi waaloo, miɗo mari jawdi, miɗo mari ɓiɓɓe, miɗo mari ɓeyngu. Miɗo hoɗi e leydi ka tawata ko leydi ɓuttundi, gere woo alaa e mayri. Mi hatonjinaa e du'a." An oo siɗɗo miijotooɗo sugu ɗii haalaaji, ina du'a woɗɗitaade ɗum. Takkoɗaa oo hadiise mo Nelaaɗo maaki ɗoo, "من لم يدع الله غضب الله عليه." Kala woo mo toraaki Allah, Allah on tikkanay mo. Si tawi non an hiɗa waawi dartaade Allah, taguɗo ma, haray wakkilo dey. O neeminte non ka aduna ɗoo, neema hun raɓɓiɗu kun. Maaya. Poomaa. Tawa ko a luttoowo e yiite jahannama. En tori Allah, yo Allah o dandu en ɗum. Ɓure ko wiyetee kon fii du'a. Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam no ɓangini, "الدعاء هو العبادة." Si tawii ɗa anndi ko woni dewal, en ibaada non, ko "كل ما يحبه الله ويرضاه." Kala ko Allah o yiɗi, o yarli, ko ɗum wiyetee dewal. Kala ko Allah subhanahu wa ta'ala tawata ɗum ɗo himo yiɗi ɗum ɗo, himo yarli ɗum ɗo, ɗum no jeyaa e dewal. Nelaaɗo non maaki, wo du'a on, ko ɗum ɗon tigi tigi woni dewal. Damiru sha'an, addu'a huwa al-ibada. Du'a ko ɗum tigi tigi woni dewal. Ko ɗum waɗi ɓe janti o hadiise ɗo, ɓe maaki, "Addu'a huwa al-ibada," summa qara, refti ɓe jangi, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." O jooma mon daali, toree lan. Rewee lan, alaa dewal ngal waɗata tawata du'aaji alaa ton. Fuɗɗon ka Suuratul Faatiha. Si a juulay waqtuuji maa ɗin 17 ɗin e nder ñallal ngal, ko pellet du'aa no nder ton. Alaa dewal ngal waɗata ka tawata du'aa alaa. Si a iwi ɗon ɓural du'aa on kadi, toɓɓere ɗiɗaɓere nde wi'eten nden fii ɓural du'aa. Piiji ɓurɗi moƴƴude ɗin fow ka Allah, alaa ko fotata e du'aa. Ko ɗum waɗi sahaabaajo Abu Hurayra radiyallahu anhu qaal, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, laysa shay'un akramu ala Allahi min addu'a. Hay huunde laataaki ko ɓuri teddude ka Allah foti e du'a. Sa iwi ɗon, ɓural tataɓal ngal, du'a on no wona sabu fii yo Allah on yiɗe. Kanko kadi Abu Hurayra radiyallahu anhu, o filli kadi hadith o, qaal, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Hadith mo fillino ɗen ɓaawo. Man la yad'u Allah yaghdabu alayhi. Kala on mo torotaako Allah, Allah on tikkanay mo. Si o sa wayliti hadith on, ɗum ko firi, kala torotooɗo Allah, Allah yiɗay mo. Ko ɗum woni mafhumul mukhalafa hadith on. Kala mo torotaako Allah, Allah on tikkanay mo, yaani kala torotooɗo Allah, Allah on yiɗay mo. Ko ɗum wiyetee mafhumul mukhalafa hadith on. So en iwi ɗon, goɗɗum e ɓural ko wiyetee fii du'a. Addu'a'u yaruddul qadar. Oɗo masala non, ko masala no gasa kala mo goɓɓe yanñay mo. Si lay landude ɗe ngaroyi, no gasa woɓɓe goo adde toon landude. Kono mi alaa mo yanñude, ɓayru tambe ngo no raɓɓiɗi. Ko wonde man na du'a on no rutta kodduriya Allah. Kodduriya Allah mo Allah on hoddiri on, wonde waɗay e maaɗa, du'a on no waawi kalude mo hara waɗaali. Jooni non woɓɓe goo, gasa wi'oya, "A, kodduruuji Allah ɗin no windi ka Lawhil Mahfuz. So ko ɗum no ɗum ɗon waawete sardireede. Windanooma." An Suwayban, radiyallahu anhu, qaal, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, "La yaruddu al-qadar illa ad-du'a, wa la yazidu al-umr illa al-birr, wa inna ar-rajula la yuhramu ar-rizq bi-dhanbi yusibuhu." Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki o hadiise ɗo. Wo ruttata, kalata, preventata ko wiyetee kon kodduri e Allah mo hoddiri on wonde heɓete, illa du'a, si wonaa du'a. Ko du'a tun waawi waɗde ɗum. Ɓe ɓeydi ɗon kadi. wo ɓeydata duuɓi neɗɗanke ɗin. Yani si a wi'anooma ko duuɓi maa ɗin ko ɗoo habbata, si tawii ko yo ɗi juutu, hara ɗi raɓɓinɗinaaka, ɓeydataa ɗi. Si wonaa ko wi'etee bir, birri ko ɗoftagol Allah subhanahu wa ta'ala, ɗoftoo mawɓe muɗum, ɗum ko jeyaa ɗum e bir. Ɓe feƴƴi ɗon, ɓe maaki, wonde neɗɗanke, rajul ɗoo ko gorko firetee, kono ɗon debbo no naati nder ton. Ko neɗɗanke, inna rajula. Pellet no neɗɗanke, la yuhramu rizq. Himo haɗee heɓugol arsike makko mo du'a heɓude on ka aduna ɗoo, bi zamb, sabu e zunubi ko waɗi kon. Bi zamb yusibuhu, sabu e zunubu mo waɗi on. So en anndii ɗoo de, du'a on no rutta koddori e Allah. Kono ɗum ɗon ko waaju goo non kadi. Waaju yaajuɗo, ko karamokooɓe yewti fii muɗum, ɓe ɓangini ko henɗum e qadaruuji ɗin, ko henɗum e koddoruyeeji ɗin. Inchallah, si tawii ɓe annduɓe aroyi, si tawii ɓe lanndoyke ɗum ɗon, hara ɓe tori karamokooɓe ɓe wallito, ɓe ɓanginana jamaa on ɗum ɗon, ta ɓe yaltu hara ɓe mari sikke fii muɗum. Siwi ɗon, toɓɓere jowaɓere nden e ɓural ki du'a ɗin, ko wonde du'a no danda neɗɗanke halakuyee, lette aduna ɗoo ɗe. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Laataaki Alla on halkeede, maa ɗum letteede ka aduna ɗoo ɗe, haray ɓe insinaade, hiɓe waɗde du'a. Ɗon Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam maaki, "La ta'jizu min ad-du'a, fa innahu la yuhlaku ma'a ad-du'a'i ahadun." Wota on wonu yimɓe aamuɓe waɗugol du'a. Pellet, gooto halkitaake, haray mo wondi e du'a. Halakuyee arata e neɗɗanke hara mo wondi e du'a. Woɓɓe no wi'a ɗo jooni, "Ah, a ustaade mo maaki ɗo haalan, tiiɗuka ɗo." Ɓaa hannde ɓe ndaari aduna meɗen on ɗo. Yi'i du'aaji ko wonde waɗude e juulirɗeeji meɗen, e nder dewe meɗen, yi'i halakuyeeji ko woni heɓude julɓe aduna Allah on. Haray mi faamaali no mi jolkindira ɗii ɗoo piiji. Si Allah on jaɓi, en ɓanginay ɗum ɗon ka yeeso aroowo ɗoo de, en sifoto ko hen ɗum waɗi, si du'aaji goo alaa ka jaaɓee. Ko hen ɗum waɗi, si tawi hannde hannde jamaa on no waɗde du'aaji, alaa juulirde waɗande qiyaamu layl, nde waɗata du'aa fii julɓe ɓen e aduna Allah on fow. Kono hiɗen yi'i ko woni heɓude kon julɓe ɓen e aduna on fewndo ɗon. "Wa ma asabakum min musibatin fa min anfusikum." Kala wo ko heɓi on e masiibo, e denja, e halakuyee, fa min anfusikum, haray ko immorde e wonkiiji mooɗon. Ko enen du'a ruttaade e meɗen, annden ko henɗum waɗi ɗi du'aaji alaa jaabaade. 2012, ɗum ko 2012, 2012. Ka hajju, miɗo maanditi ko min woni Makka. Yaasi on no henti, no laaɓi pos. Juma juula, imaamu on torii fii ndiyan. Ɗoo e men yaltude ka nder haram, Tawi ndiyan ɗan no jippaade. Ɓe juulde. Ɗum waɗiino fewndo Nelaaɗo. Nelaaɗo waɗiino ɗum. Haa jooni, Allah no acci woɓɓe. Tawata si ɓe waɗii du'a, Allah jaabinay mo ɗon. Mi yiltii kadi, mi yehi Madina. Scénario waɗɗo on net Makka. Wallahi, summa wallah. Imam on ka khutba juma, o waɗi du'a fii ndiyan, Allah ko seede. Ko men yaltuɓe ɗon, men loppi haa men hewtoy ka nder hotel. Juulirde ko men yahata ka juulirde, tawi naange no wuli. Allah on no jaɓinani woɓɓe. Fii en lanndintino toɓɓere ɓural fii du'aaji ɗin, toɓɓere sakkitorde nden, toɓɓere jeegaɓore nden. No wi'a, "Addu'a'u silahul mu'min." Wo du'a ko kaafa on gomɗinɗo. Ibnu Umar no filli e hadiisa. Ibnu Umar radiyallahu anhu no filli e hadiisa. Qaal, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. O maaki, Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam no maaki, "Addu'a'u silahul mu'min, wa imadu ddin, wa nuru samawati wal ard." Wo du'a on ko kaafa julɗo, ko tugalal diina, ko ndaygu asama on e leydi ndin. Masha Allah. Ɗon no musiɗɗo, a nani oo ɗoo hadiise selluɗo. Jooni non, a anndi ko dandiray ma kon, ko danday ma, kaafa danday ma, danday kama kan, si goɗɗo no faala ma attaquude, no faala ma waɗde bone, ko kaafa kan ɗum fewndo on tawi ɓe jogotono ko ɓe dandira hoore maɓɓe. Ɓe waɗa hoore maɓɓe défense. Allah non yettike ma, du'a on a ko ɗum woni kaafa julɗo. Si tawi ɗa faala defendude hoore ma e piiji bonɗi, ko arata kon ka aduna ɗoo ɗen. Ƴettu kan kaafa. Kaafa kan ko du'a. Ɓe maaki kadi wonde malla ko tugalal diina. Jooni non, si a anndi wonde tugalal diina, pellet ko ɗum jogii diina kan. Si a itti tugalal ngal, diina kan yani. Eto, wota tawe e ɓen liɓayɓe kan diina, fii tertagol du'aaji, toragol ma Allah, al-wiqayatu khayrun min al-ilaj. Hinaa ya wi'u, ko tuma hatonjinɗaa Allah wo, tuma tawata hiɗa hatonjini hannde Allah, hiɗa maapi, hiɗa mari maapoore, maapaare, wi'a non jooni ya fewtu Allah lanɗoɗaa. Fewndo ka mara ɗon maapaare, a lantaako Allah. Hiɗa jokki haaju ma, hiɗa waɗde ko faalaɗaa, hiɗa yaltude leere mo faalaɗaa, naata leere mo faalaɗaa, a juulataa waqtiiji maa ɗin fewndo majji. A wattaa moƴƴere hay huunde fewndo muuɗum. Ko si tawi tun ɓikku ma nawni, ma baaba ma no nawni, ma an tigi nawnaare heɓii ma, ka yi'aɗaa woyla toro Allah. Jooni non fewndo ka selluɗaa ɗon a haajaaka fii Allah. Fewndo ka marɗaa ɗon neemaaji ɗi Allah neemin ma ɗin, ko kanko neemin ma. A haajaaka fii Allah. A wattaa du'a. A juulataa waqtu fewndo makko. A yahataa ka juulirde. A yahataa ka bayaanji waɗde. A yehii to wo, tuma tawata fewndo on saa'i ɗon hiɗa aani, hiɗa hatonjini e goɗɗo. Tentini e nen Europe. On tigi no jokki golleeji mum ñande won ñande 24/7. No golla, no mooɓa jawle, no haɓɓiti nanngay aduna. Fanna man ni nawna, nawniraaka, fus waɗaa ɗum, poliisi nanngaa ɗum, kaydi mum eɓɓaaka bonnegol, maa kaydi muuɗum no timmi, A yi'ataa mo himo towna juuɗe, toro Allah. Kono si goɗɗum e muɗum, hay si ko ponso mum waɗi. Wi'en tun hino ɓe faala hannde kansulde anilugol permis makko on, hay ko permis on tun ɓe faala anilugol. Himo duwa yaade ka justice fii mo bonni traffic rules, sariyaji traffic on, jemma on fof. Himo fewti Allah, himo toro. Fii yo Allah itta mo nden hannde. Si Allah ittii nde, o yejjitati Allah. Jooni en faami ɗo. Ɗiɗo ko jeyaaɗi e ɓure, ko wi'etee ɓure du'a. Jooni non lannda laaɓa. Yandi, hiɗen waawi lanndaade Allah, o jaaboo en du'aaji ko lanndiɗen mo kon. Ɗum no waawa wonde no wonirɗen nii. No waawa wonde an neɗɗo, a toroto Allah, Allah jaabina du'a on. Ko adii a lanndaade ngal lanndal ɗon taw, jooɗo miijotoɗaa seɗɗa. Toɓɓe nayi du'aɗaa miijitaade. Ɗen ɗon toɓɓe nayi. Ko adii a waɗde du'a, etoɗaa hara ɗen toɓɓe nayi ɗon no ka hoore maa. Si waɗaa on du'a. Toɓɓere aranere nden. Ko yaa anndu fellita, addu'aa'u bi haddi zaatihi ibaada. Ko yaa fellitu ka ɓernde maa, wonde manna sikke woo alaa, du'aa kanko tigi tigi on ko dewal. Sa anndi non ko dewal, hinaa yaa habbo fii jaaba on. Hinaa jaaba on woni important. Hinaa jaaba on woni important on. Ko important on ko wonde manna no waɗɗi ma rewgol Allah. Si tawii non no waɗɗi ma rewgol Allah, jaaba on ɗum ɗon ko faddu, ko ɓeydetee. Si tawii a henndoyke jaaba on ka aduna ɗoo, fa alhamdulillah. Si a henndaaki mo, fa alhamdulillah, a rewii Allah. Ko ɗum waɗi en jattinoke aya, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Jooma mon daali, Allah yamir ma, ko o yamire, ko yamiroore. Taguɗo ma on won ma yamirde. O wi'i, "Toree lan, rewee lan, mi jaabinanay on." Jooni non waɗɗaaki ma lanndagol ko henɗum haɗi jaaba waɗa. Ko waɗɗi ma, ko wonde manna mi waɗi ko Allah yamiri lan kon. Ko heddi kon ko kanko no yiɗiri wo o jaabonta. Hiwi ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala no daali kadi e aaya goo, "Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha." Ko Allah on mari inɗe ɓurɗe moƴƴude ɗen. Noddira mo ɗe. Du'oree mo ɗen inɗe. Ya Rahman, farhamna. Ya Razzaq, farzuqna. Noddiree mo ɗen inɗe ɓurɗe moƴƴude, toroɗon mo. En janngino oo ɗoo aaya kadi. "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'an." Jonti Allah hattuno tun, "Ujibu da'wata da'i", mi jaaboto kala du'iiɗo lan. Kala du'iiɗo, mi jaaboto mo. Haray non, faajiri si du'ike, Allah jaabinay. Keefeero si du'ike, Allah jaabinay. Kala du'inooɗo, Allah jaabinay. Kono o ɓanginno, "Iza da'ani", si tawi o du'ike lan e hoore laaɓal. E hoore ikhlaas. E hoore taweede ko jiyaaɗo makko. Ko ɗum waɗi so o daali, "Iza sa'alaka ibadi anni", ko o jiyaaɗo makko. Hinaa ya wonu aaden yeddoowo Allah. Mo ɗoftaaki Allah, a yiltike ka Allah wo tuma maafiɗa, ɗum naa jiyaaɗo Allah. Ko a abdu dinar, maa ko a abdu duniya? Ko a rewoowo jawdi, maa ɗum rewoowo aduna? Ndaari ko Allah on daali, "نسوا الله فنسيهم." Ɓe yejjiti fii Allah, Allah yejjiti fii maɓɓe. Kono wonde woɓɓe meɗen wi'ay, "Ah, heeferɓe ɓen no mari dey piiji buy koy ngalaa." Anndi enen, nde hiɗen waɗa ko wi'etee ko measurement, nde hiɗen eɓɓa fii ko wi'etee maloore, maa ko wi'etee ɓural, ko eɓɓeten ɗum ko e jawle ko woni e aduna. Anndita non kala ko woni kon ka hoore leydi ɗoo, fof ko ɗoo luttata. Fof ko ɗoo ɗe lannata. Ko ɗum waɗi maloore nde Allah eɓɓi nden, himo daali nde o laɓɓini pos. "فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز." Kala on mo Allah on sorti ka yiite jahannama, o naadoyi mo ka aljanna, ko ɓe wi'etee malaaɓe. So ɗon ɓe, Allah on yejjita heeferɓe ɓen. Himo okkori ɓe ko ɓe faalaa ka aduna ɗon. O yejjita. Kono non, wota hawju, musiɗɗo. Kala yedduɗo Allah, kala bandiiru wondu ka aduna ɗoo, woɓɓe maɓɓe ka Allah ɗoo, Allah halkana ɓe. En yii ɗum ɗon, fuɗɗaade e lamɓe ɓurnooɓe teddineede. Tawata si ɓe wowli leydi ndin fof, ɗoftoto. Lamɓe dundarankooɓe, en yii ko Allah rewni kon e maɓɓe. Hara naa ko feƴƴunoo ko woɗɗi. Ko feƴƴi ko neeɓaa ɗoo. Buy e meɗen yii ɗum. A si Allah nanngoyi ɓen ɗon non ka lahara, ma nanngi sugu ɗi bandiiji wonɗi e o aduna fewndo o saa'i ɗoo wi'ɓe Allah alaa. Ma sugu ɓen naafiqiiɓe wonɓe muzabzabin, لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. Ɓe wonda e ɓee ɗoo, ɓe wonda e ɓee ɗaa. Hiɓe ka hakkunde Christmas, ko feccere chrétien, feccere julɗo. No wi'a ko leyɗe développé wonɗe. Fewndo ɗoo ɗe, ko yen fonnu, ko yen fof fotu, ko yen yahu ɗaa, yehen ɗaa. En yahay ka paatiiji ka ametee, yiltoɗen yehen ka juulirde. En yahay ka yaretee, yiltoɗen yehen ka waajotee. نسوا الله, ɓe yejjiti Allah, فنسيهم, Allah on yejjitay fii maɓɓe. Ɗum ko toɓɓere aranere nden nde annditata an siɗɗo julɗo. Wonde manna pellet du'a, kanko on tigi tigiijo on, ko jawal. Wota haaji si tawi jaabaama ma jaabaaka. Ɓaa ko dewal, jokku dewal ngal. Acca jaaba on ka Allah. O fodiima kadi, أستجب لكم, mi jaaboto on. Mi moƴƴoyto e mon. Mi okkay on ka aduna ɗon e kala. Kono ko heɓi jooɗotoɗaa e lanndagol mi du'ike duuɓi, maa mi du'ike lebbi, maa mi du'ike balɗe. Mi henndaaki ko Allah, ko mi tori kon Allah. Si iwi ɗon toɓɓere ɗiɗaɓere, nde du'aɗaa annditude, an neɗɗo nde ɗa waɗa du'a. Wonde du'a sa waɗii mo, Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam no ɓangini ko laaɓi pos. Wonde si du'a waɗaama, ko gootun e piiji tati henndotoɗaa. Gootun e piiji tati. إما أن يستجيب له في الدنيا. Ko imma Allah on jaabo ma, o jonne ko lanndiɗaa mo kon ka aduna ɗo, o jonne. وإما أن يكف عنه شرا بدعائه. Imma o woncita bone wonnooɗo arude e maaɗa, sabeede on du'a mo waɗuɗaa, o woncita bone on. Ɓe maaki kadi. وإما أن يؤخره له في الآخرة ويأتيه له حسنات. Maa ɗum, o marane ɗum. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala ɓur ma anndude. Ko honto hatonjinɗaa e du'a maa on? Ko kanko anndi si tawi woni ka aduna ɗoo e. E si tawi ko bone araynooɗo e maa. E si tawi ko wonaa hara hatonjinɗaa mo. Si tawi o ndaari o tawi ko ka laahara o ɓur ma moƴƴande, o marane mo. Haa ka laahara. O jonnoye ɗum nder baraaji. Fewndo ko hatonjinɗaa. Ari non e asar. Wonde manna ñande darngal ka laahara, إذا رأى الناس ثواب الدعوات التي لم تستجب لهم في الدنيا ودوا لو أن جميع أدعيتهم لم يستجب في الدنيا. Wo si yimɓe ɓen aroy ka darngal, julɓe ɓen, ɓe yahi ɓe yi'oyi baraaji ɗuuɗuɗi ɗi Allah marani ɓe ɗin. O jonnoyi ɓe ɗi ñande darngal, sabeede ɗin du'aaji ɗi ɓe wannoo ka aduna, Allah on jaabinaano ɗi ka aduna. Ɓe yeloto. Hannde du'aaji maɓɓe ɗin fop, Allah on maranayno ɓe ɗi haa ka laahara. On tawi sahaabaaɓe ɓen maakani Nelaaɗo, إذا نكثر Ɓe maakani Nelaaɗo, awa Nelaaɗo, a jaka non yo men ɗuɗɗi nani, yo men ɗuɗɗi waɗugol du'aa o. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maaki, Allahu akbar. Si on waɗi ɗo, Allah on ɓurata ɗuɗɗinoygol joddiiji mooɗon ɗin. En iwi ɗon, en anndi wonde manna siɗa waɗde du'a, wota hawju fii jaaba. Ɓaa anndaa ko honto Allah waɗan ma jaaba. Kono pellet, a heɓay goɗɗum e piiji tati. Jooni non, e yii nden toɓɓere, yehen ka toɓɓere tataɓere. En yii toɓɓere ɗiɗaɓere nden. Yehen ka toɓɓere tataɓere nden tawata, siɗa waɗde du'a, hiɗa du'a, waɗude nden ɗon ka ɓernde ma, adde baa ko mbiyo maayi. Ka ɓaawo ɓernde ma, hara no winndi ton, no laaɓi pos, wonde mana mbiɗa waɗde o du'a ɗo, kono ɗum ɗo no ka ɓernde am. Ko hendu woni ɗum. لا تستعجل إجابة دعائك. Wota hawjir jaaba du'a ma o. Nde hiɗa waɗa mo, hinaa yaa hawju. Ko Arhamur Rahimiina wonɗaa toraade. Akramul Akramiin. Ahkamul Haakimiin wonɗaa toraade. Ko ko o faalaa kon o waɗata. Hinaa fii ɗa hawji, henndotoɗaa ko faalaɗaa kon. Ko kanko anndi. عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Wonde ɗa aña huunde, tawa ko moƴƴere wonande ma. قال صلى الله عليه وسلم. Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maaki, يستجاب لأحدكم ما لم يعجل. Wo du'a mon on jaabete, ma dama a hawjaali fii yo jaabe. Ɗum ɓe sahaaba en fewti Nelaaɗo, ɓe maaki, كيف يعجز يا رسول الله؟ Ko honno neɗɗanke hawjiranta fii du'a Nelaaɗo? Sifanii men, ɓanginanii men. Ko ɓe woni sahaabaaɓe, faalaaɓe anndude, yo laaɓan ɓe pos. Kala ko tawata bone no ton ɓe woɗɗitoo, kala ko tawata moƴƴere no ton ɓe ɓurta ɓattaade. Yo Allah ko yoɓu ɓe joddiiji ɓurɗi moƴƴude e joddiiji ɗin. Faa si wonaano ɓe, haray no hannde en anndaa ko honto wonuɗen e fii diina men. Nelaaɗo maaki on sey. Ko nde neɗɗanke on wi'ata, دعوت، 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 فلم أرى يستجاب لي ويترك الدعاء. Wo ko nde nden ɗon nde wi'ata, min mi torike, mi torike haa mi ronki, mi torike haa. Kono haa jooni mi yi'al jaaba. O terto. Toragol ngol. O jooɗo o terto few. Sabu o torike, o torike. Ñalla, o henndaaki. Balɗe ɗiɗi, o henndaaki. Yontere, o henndaaki. Lewru, o henndaaki. Hitaande, o henndaaki. Ɗum non ko wiyetee ko muññiiɓe ɓe, ɓurɓe muññaade ɓe. O wata kontinirde non. Ay, eɗen anndi woɓɓe goo, si ɓe torike nde wootere, ɓe immike, ɓe yehi ka karamokoojo, ɓe yehi ka imaamuujo, o torike. Sottaali. Si ɓe tertaade. Woɓɓe maɓɓe, wal iyaazu billah, yo Allah woɗɗintin en ɗum ɗon. Ko mi yiyata kon ka nder leydi amen Angleterre ɗon. Mi anndaa si ɗum ɗon no e nder leyɗe luttuɗe ɗen. Woɓɓe maɓɓe, ɓe iway ɗon, ɓe yaha kadi ka église. Ɓe yiidoya e pasteur on, ɓe inna yo no waɗa ɓe du'a. Ɓe yeeya diina maɓɓe kan, ɓe yeeya liimaanu maɓɓe on, fii tun yo ɓe heɓu, hiɓe miiji wonde malla ɗum ɗon jonnaade ko ɓe faalaa kon jooni jooni. Nane ɗoo ko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maaki. ويقول صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يؤخر الإجابة عن العبد لما يسمع من حسن تضرعه. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maaki wonde pellet Allah subhanahu wa ta'ala no nennina jaaba wonde e jiyaaɗo makko on, sabeede ko o nanata kon du'a on jiyaaɗo, hara himo yankinanii mo. Allah on no yiɗi nanugol oo ɗoo no waɗa ɗum ɗon. Ɓay himo anndi so o jaabini, haray ɗum ɗon taƴi. O jaabinay tun, o accita. Sabeede non Allah no yiɗi on tigi, o acca mo ɗon, o neeɓina, jaaba mo, o nenna mo. Fii tun yo continue, yo jokkindir waɗugol du'a. So musiɗɗo julɗo, fii ɓiɗɗo maa no nawni, fii docteur ɓe ɓen yeetike ma wonde manna nawnaare ɗon kan inaaka kawtendi abadan ko maayo. Wota ɗum haɗe waɗude du'a. Jokkindira du'a on. Jokkindira toragol Allah. Ya anndu, ɗin du'aaji maaɗa ɗon tun no mooɓande ma baraaji. Ko ɗum wiyetee haqiiqa du'a. Yen ka toɓɓere nayaɓere. Hara tuma to waqtu on lanni wo on anndinay lan, hara mi daro. Toɓɓere nayaɓere nde duwaɗaa winndude ka ɓaawo ɓernde maa, maa nde waɗataake ngaandi maa ka faamu maa, wonde man na tiɗa waɗde du'a, nde ɗoo toɓɓere pellet, ko yo taw miɗo miijitaade nde. Ɗum ko en. لا ندعو إلا عند الحاجة، وهذه هي مشكلتنا. Ɓurɓe ɗuuɗude e meɗen, si en wi'ataa fop, ɓaa en waawataa waɗde an. Ɓurɓe ɗuuɗude e meɗen, enen julɓe ɓen, en torotaako Allah si wonaa tuma heɓuɗen haaju. ɗun ɗon woni problème men on. Ko ɗun ɗon woni muskila men. Si membara waɗi ka leydi meɗen Gine, membara, ko fanɗi o, en fow mooɓoɗen. Hiɗen wulla, hiɗen toro Allah, Allah ittan en. Fanna man ni ko ɓuttu woni ton, ko sala toraade Allah. Jooni non, a anndii ɗun ɗon, wonde manna. Accii ndaara musiɗɗo julɗo. Etoɗen no hombira yewtere meɗen nden. Ndaari Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. انظروا إلى دعوة الرسول صلى الله عليه وسلم. Ndaaree du'aaji ɗi Nelaaɗo waɗaynoo ɗin. Ko tuma musiiba ari, woɓɓe waɗa du'a. Kaa ɓe waɗayno du'a, tuma wo tuma. Hiɗen anndi ɓe mari ko wi'etee morning du'a. Du'aaji ɗi watten bimbi. Du'aaji ɗi watten kiikiiɗe. Du'aaji ɗi du'aɗen waɗde. Hay ɗen naatde ka hurgo, hiɗen yaltude nder ton. Kono ko jelo e meɗen waɗata ɗin du'aaji? Ko jelo e meɗen ƴettata tanji muɗum, du'aaji ko woni kon ka Hisnul Muslim, Forefront of Muslim. Haɓɓi dow gera, hunjooji, waɗa ɗi tatbiq. Applica ɗi, applya ɗi e daily life makko on, e ngurndan makko ñallal ngal, e jemma on. Ko jelo e meɗen. Ɗum ɗon mo bee meɗen lannditoto ɗum hoore mum. Mo bee meɗen no anndi hoore muɗum. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Ñaawu hoore maa ko adii Allahu subhanahu wa ta'ala ñaawude ma, maa goɗɗo goo ñaawude ma. Saa'iiji goo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe du'oto, يدعو بالوقاية, ɓe du'oto fii yo Allahu on danndu ɓe ko arata, albala'uuji aroyay. Hinaa ko heɓi ɓe kon tun ɓe du'oto fii yo Allahu on ittu. قبل وقوع المصيبة, ko adii albala'u on yanude. Ndaaree o du'aa ɗoo. Du'aa moftuɗo. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam no maaka, اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك. E Allah, mi torike ma, mi moolorii ma. Mi moolorii ma woɗɗintinam nde neemaaji maa ɗin iwata e am. Hiɗa mari neema gite. Neemaaji, si a limtii ɗi, ɗi lannataa. Jooni non ɓaa waktu men on lanni, miɗo lannintiraade oo ɗoo hadiise pet, oo ɗoo du'a. وتحول عافيتك. Allah, mi moolorii ma sansugol cellal an ngal. وفجاءة نقمتك. E ko wi'etee huunde yanaynde e hoore maa, hara a eɓɓindaaki. وجميع سخطك, e denndaangal tikkereeji maaɗa. Jooni, en etoto no daroroɗen ɗoo ɗe. Toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala yo o hawrindin en e kala moƴƴereeji ko woni kon e nder nde yewtere ɗoo ɗe, o jaɓana en ɗum. Kala boneeji ko woni kon ton, onon wonɓe heɗaade, e min wonɗo yewtude on, toroɗen Allahu subhanahu wa ta'ala yo yaafo en. No woodi toɓɓe goo ɗe duwanoɗen yewtude, shartiiji du'a e ko wi'etee aadaabuuji du'a. Kono inchallah, ɗum ɗon en waɗoyay ɗum ɗon e yewtereeji goo aroyayɗi. Min tori karamokooɓe ɓen, yalde kala faljere ko woni ton, yo ɓe faljitu en. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sa julde, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi. Hajja, no alaa to? Jam to, alhamdulillah. No alaa toon, hiɗon e jam? Alhamdulillah. Haray en weltanike ustaas en moƴƴa, ɓe jaaraama fota non. Haray min on mi waawaali jentaade yewtere maɓɓe nden fow, hari mi heɓii empêchement. Assalamu aleykum, ustaas en. Wa aleykum salam, ya Cheikhana. On jaaraama de, tan a waɗa e mooɗon. On jaaraama, on jaaraama fota, mi weltanike on moƴƴa. Haray ko min woni Mouhammadu Julde Diallo, directeur Banyan Technology Service. Machallah, yo Allah on accude en haa ɓooya juuta. En tori Allah, yo Allah yoɓ Mi weltanike on fota non. Fota non, fota non, haray meɗen, min ko Lagine ga mi woni, haray meɗen jentodi ga kadi men buy. Awa, jazakumullahu khairan. On jaaraama fota non, mi weltanike on fota non, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Haray min torike on, min jeeji on newne jaaboɗon lande ɗen seeɗa, puisque on anndi lande ɗen no mari position njano e fii programme ji ɗin kadi. Inchallah, meɗen newni, inchallah, kono kadi ɓay ɗon ton, en wallitire ɗon bi idnillahi ta'ala. Ok, jamaa on, ok, jamaa on newno lande ɗe yandi. Haray miɗo hollita ɗon kadi wonde mara ka service Banyan Technology programme ji kesi buy, buy, buy no prépara kadi. Haray yo jamaa on noddu, ɓay haray gasata ɗo ka détaillé. Yo jamaa on noddu ka Ari Bawal, 628 664 33 06 56, ko ngal ɗo woni ka Viber, ɓe humpitoto programme ji kesi fewndi ɗin. Haray mi weltanike jamaa laawol kisal ɗon fow. Mi weltanike on onon ustaasɓe men ɓen. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on yo okku en ko nafata en aduna e laakhira, o danda en kadi ko hulɗen aduna e laakhira. Amin ya rabbal alamin. Haray mi jonniti on antenne on, ɓay haray mi faala yo on newnan jamaa on ɓe lanndo. Amin, yaarani on, inchallah, haray faddalu, a wone ɗon, inchallah. Inchallah. No watti e junngo banndiraaɓe meɗen ɓen ɗon, yo ɓe ƴettu lannduɗe ɗen. Barakallahu fikum. Naam, Hajja, haray ƴettane jamaa. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama. On jaaraama. Innde mon e ko honto nodduɗon? E, ko Mouhamadou Bari mi innetee, ko Norvège mi noddi. Ah, ustaas en no jenti on ɗon. Ah. E, mi weltike muraadu moƴƴuru, wano ceernooɓe maakirani en ni fii duwaawu, ɗum ɗo ɓurti welde on tigi muraadu moƴƴuru. Tori Allahu on, yo Allahu lanɗo on yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude, yo Allah yoɓir on ɓe alijanna maako on. Haray miɗo lanndoo ɗon lanndal, e ko goɗɗo goo neli mi yo mi lanndan mo ɗo wo fii wano yaadu Makka. E jooni kanko o arii ka leyɗe gaa, o sansuno, o arii o tampi fii kaydi haa tawi bee o sansa innde makko, o sansa innde mawɓe makko, so o heɓa kaydi. Awa, jooni non o faalano hara ka men o rewoyi, o yahi Makka. Jooni non mo gollude, o heɓii mbuuɗi dagiiɗi, mo faalaa yaade Makka. O faalano non hara ka men o rewoyi, o ƴetti innde nde mawɓe makko ɓen innunoo mo nden, hara ko nden o nootoroyi noddaandu ndun. O wi'i kono o eɓɓii rowani, o eɓɓii hikka fow huuwaaki, ɓay ka men ton newaaki. Wo jooni non, ka kaydiiji makko gaa ko innde goo waɗi. Si tawii o nootorii nde innde ɗoo, haray ella alaa e ɗun, ko ɗun woni lanndal ngal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jooni haray mi lanndo, mi faala lanndaade on ɗon seeɗa. Naam. Innde nde o ƴetti nden ko innde julɗo kaa ko innde keefeero? Ko innde julɗo o ƴetti. Awa. A ko innde julɗo o ƴetti kadi o sansaali wi'ugol wonde mati hari wonaa o julɗo, ɗun ɗon o waɗaali. O wi'i ko o julɗo, ko e famille julɗo kadi o iwi. Naam. Ɗun ɗon o sansaali. Ok, inchallah. جزاك الله خيرا وأنت الله بفوز إن شاء الله. نعم. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وذكرنا ما نسينا وزدنا علما نافعا كثيرا. En tori Allah, yo Allah on anndin en ko en anndaa kon, o anndintina en ko yejjituɗen kon, o nafira en ko annduɗen kon, o ɓeydana en ganndal mallungal nafa e barke. Allahumma. Haray ngal lanndal ɗon, inchallah, Min on e faamu an on e yeru ko mi tiimi kon. Innde makko nden, si tawi ko innde julɗo o jogii, haray ɗun ɗon haɗataa mo yo yahu o totta farilla mo Alla farli on e hoore makko. O hatonjinaa wi'ugol ko maa o hoota ka meɗen Lagine, o ƴetta innde makko tigi tigi nden o yaha. Maadaama ko innde julɗo o jogii, inchallah, haray yo yahu o totta farilla mo Alla waɗɗi on e hoore makko. Bi idnillahi ta'ala, Alla on jonnay mo baraaji makko ɗin, Alla on ko yaajuɗo yurmeende. Haray, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Haray, kala ɓinndingol jaaba on ko ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. On jaaraama, albarka buy. Lan udditande woɓɓe kadi ɗo, a ɓay ɓen ɗon lanne. Barakallahu fiikum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama de. On jaaraama, na alaa toon? Eyi, na alaa toon. Alhamdulillahi. E innde mo e ko honto nodduɗon? Min ko Belgique mi noddi, ko Fatimata mi innetee. A, Oustaz en no jentiiɗo. Ok. Salamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, tana alaa toon. Famille on no e jam? Alhamdulillah. Onon de toon ɓeynguureeji? Eyi, ɓe fof ɓe e jam, minen kadi. Alhamdulillah. Haray ko adii kon, haray mi weltanike on fii yewtere nden, haray yo Allah ɓurtu en moƴƴinangol. Haray la marɗo question. Ko fii anndugol so tawii no daganoo debbo ko wattoo pantalon, mais hara naa seeruɗo, hara mo adda e dolokke on haa ka koppi. Tawi ɗum hino daganoo debbo. No sella ka debbo wattoo siga ɗum ɗon. Naam. Ok. Jazakillahu khair. Tori Allah on, yo Allah on fewnu en, o anndina en laawol feewungol ngol, inchallah. Allahumma. Haray ka raɓɓiningol ɗon ɓe, ko wonde manna ɗum ɗon waawataa dagaade. Si tawii dolokke on hewtaali ley, dolokke jilbaabo on, haray aaya on mo laɓɓini pos e ɗum ɗon, haray ɗum ɗon waawataa dagaade. Yimɓe ɓen no waɗude, kono naa wonde manna haray koko dagii ɓe woni waɗde. Inchallah, kala wonɗo waɗde yo tuubu, o rutto ka Allah, o ɓorno dolokke yaajuɗo, wiyaaka ko ɓaleejo tun. Noone wo dolokke mo ɓorni juutuɗo hara o memoyay ley on. Inchallah, haray ko ɗum ɗo woni dolokke sunna fii sonnaaɓe ɓen e farillaaji ɗin. Inchallah. En tori Allah, yo Allah on yaafo en fajiriiji ko waɗɗen kon. O jaɓana en kuuɗe men moƴƴe ɗe huuwuɗen ɗen. Amina ya Rabbi. Voilà, deuxième question on, haray ko anndugol so tawi kadi debbo wano so tawi mo waawi wattagol, parce que wono enen leyɗe Porto ko wonde ngaare jangol ngol no woodi jooni non. Tawi goɗɗo no, debbo no daganoo ko watto mantu. Ɓaa haray mo tiggi, kono tiggaare nden jooni no ley. Amma so tawi ɗa waɗi wano jilbab ma goɗɗum goo, jooni non so a waɗi mantu on hoore ɗon, haray tiggaare nden no suumi seeɗa, haray ko ɗuma on ɓuri yaltugol mantu on. Woni hara hay si mo seeri ma wo mo seera, ko ɗon haray kadi ko Mantu on ko kooto on ka? Hi, veste ɓaawoojo on fii jangol ngol. Ok, ɗum ko veste tekkuɗi ɗin ka? Naam, Oustaz, ko kooto on. E kooto, mbi kootoji ɗin ka, aɗa na koye veste oy koy ɓe ɓornoto togosoy. Ɓiƴƴay koye on. Non, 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 hara ko fii jangol ngol tigi tigi, wano si hiver on hewti, ko wattetee ko. Ɓaawo. Ɗon ka raɓɓiningol ɗum ɗon no dagi, inchallah. Ok. O haray ko ɗum ɗon mi warno ko mi lanndo. Vraiment, albarka busa, haray on jaaraama fota. Allah ɓurtu en ɓeydinangol moƴƴere. Allahumma. On jaaraama. Allahumma. Awa. On jaaraama Hajja, en nani albarka. Awa, awa, jaaraama buy, la yuro moodi ma ɗe paykoy koy. Ok, yo toto si Allah jaɓi. Albarka. Ok, awa, la udditande ɗo woɓɓe kadi. Assalamu aleykum, Oustaz Ahmadou Ba Anvers. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na alaa toon? Jam tan, alhamdulillah, Oustaz. Ɓeynguure nden ɓe fof ɓe jam? Ɓe fof ɓe jam, ɓeynguure nden toon ɓe fof ɓe jam? Alhamdulillah, menen kadi meɗen e jam. Haray on weltanaama fota. Alhamdulillah. Yo Allah Laamɗo waɗu barke e mawɗum, waɗa barke e paykoy koy. Naada en aljanna, o danda en naatugol yiite. Allahumma. Amin, ya rabbal alamin. Oustaz en, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam, ya ustadana, kayfa halukum? Alhamdulillah, nashkurullah. Inchallah. Haray ko weltanagol on tun, jarna on e fii yewtere ko yewtanɗon en ɗoo kon. En toro Allah subhanahu wa taala yo waɗu barke e yewtere nden, o okkora en ko faalɗen. O danda en ko hulɗen, o naada en aljanna, o waɗa en ɓantaɓe diina kan, darano julɓe ɓen. Amin ya rabbal alamin. Haray mi weltanaama fota. Haray ko jarnugol on tun e mi toro on kadi ɗon, tawi no waawa newaade minti gooto. Naam. Hilan lanndano ɗo lanndal yontere juma feƴƴuɗo. Naam. Ko yowondiri e fii ɲoore, mi jaabii, mi ɓettana non lanndinooɓe ɓen seeɗa, ko yowondiri e fii muuɗum. Faddalu ɗum ɗo, miɗo yanani on ɗum, inchallah. Ha, shukran, jazakumullahu khairan. Haray woɓɓe lanndino lan ɗo ko honno goɗɗo waawata tuubirde e fii ɲoore. Naam. Mi jaabino, mi inni haray no tawa e sartiji tuubuubuyee. Naam. Sakkitorun ɗun ko nde on tigi daɗata e haqqee mo o bonni on. No tawa e ɗun, si a ɲo'ii goɗɗo, yaha yettoɗaa mo, a ɲo'ii mo, tuubanaa mo, honno wiyetee, toroɗaa mo yaafuyee ka raɓɓinɗingol. Naam. No tawa non e ko mi jaabii yetagol mo ɗun ɗon. Jooni non haray ko anndingol on tigi haray ko ɗun ɗon ko non woniri. Haray sarti on ko ɗon, ko yo on tigi yahu, o toroo mo o bonni on, yo on tigi yaafo mo. Si wonaa ɗun ko janngo yawmal qiyaama o hettoyta moƴƴereeji ko oya golli kon. Jooni non e nder ɗun ɗon haray ko honɗun mari ko mi ɓeyta ɗon? Naam. Ko yo lanndinoo ɗon Alla tawa himo jentitii nii, nii, nii. Haray ko yo on tigi ndaaru, si tawii wonii himo waawa yahude o toroo oya hakkee, hara ko o torotoo hakkee kon waata ɓeytude nambara goo e hoore ɗun ɗon. Naam. Haray mo waawi toroyaade hakkee. Amma non si o ndaari o tawi so o yeetoyike oya, wondema o bonnii mo, ɗun ɗon haray memminay nambara goo ɓurɗo arano on tiiɗude. Haray ɗon wonaa yo yeetoyo oya, o bonnii mo, ko yo yahu, o du'anoo mo, o toranoo mo Alla kanko tun feere, wano o bonniri mo non, o ɗaɓɓirana mo non kadi moƴƴere ka Allah subhanahu wa ta'ala. O yaha kanko tun, o wonote o waɗana mo ɲo'i on, maa mo o bonni on, du'a, o torana on tigi, yo Allah lanɗo on yaafo mo o bonni on. Naam. Ɗun non ko si tawi woni hara o waawataa jontude oya hakkee makko on. Naam. Bon, ko fii haray no woodi piiji goo, tawi woni hara a yahi a wowlii ɗi, hiɗa waawi memminde nambara goo ɓuri wonnoo ɗoo ka aranun ɗon. Haray on tigi accude ɗon ɓuri, o yaha o toranoo on tigi mo ɲo'i on du'a, yaafuyee ka Allah subhanahu wa ta'ala, kaɲun e moƴƴere. Naam. Haray ko ɗun ɗoo wonnoo ko mi ɓeyta ton, tawi woni lanndinooɓe hino jenti, haray, inchallahu, tawi woni ɓe jentaaki, haray no gasa woɓɓe goo hino jenti, kaɲun kadi aranaa kamɓe, haray ko ɗun ɗoo maa ɗoo ko mi ɓeyta, haray mi weltanoo on kadi. Wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Haray Cheikh, min kadi mi ɓeydana on ɗon haray seeɗa ni, yaafo ɗon haray e ngal lanndal ɗon, karamokooɓe ɗon haray lanndano ngal lanndal ɗon, haray ɓe ɓeyditi ɗon huunde wootere kadi, wonde men, haray on tigi ɓaa o waawataa yeetoyaade oya ta bonnu hakkundeeji maɓɓe, ɓurta addude nambara goo. Himo waawi mo waɗande du'a wano maakirɗon non. Himo waawi kadi ka o yahunoo ɗon, o ɲo'i mo. O yaha ɗon, tuma o yehi ɗon, wo tawa hara ko moƴƴere o yewtata fii oya. So ɗun ɗon haray, nden moƴƴere nde o waɗi ɗon montii bone oya mo o waɗunoo. So haray ɗun ɗon, karamokooɓe goo no yewtiri non de, inchallah. Nden tori Allah, yo Allah hawrindin en e sawaba. Allahumma amin, Allahumma amin. Shukran, jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam. Aw, Ustaas en, ɗum en udditande ɗo kadi, jooni ko Ustaas ɓen toon naatude ɗo. Ustaas Mouhammad Alpha Pare. Awa, gasi ko weltanagol Ustaas ɓe ɗon tun fii tele makka ɲoore, ko min lanndinoo lanndal ngal ko feƴƴunoo. Ah, machallah. Haray mi weltanike moƴƴa non battane ko ɓannginani men ko. Mi weltike, yo Allah waɗ ka manndake maɓɓe moƴƴe. Haray Ustaas en waɗuɓe yewtere nde hannde kadi meɗen weltanii ɓe moƴƴa. Yo Allah waɗu coggu aljanna. Yo Allah woɗɗintin en yiingo e nan e golleeji men ɗin. Amin ya rabbal alamin. Haray ko woɓɓe no lanndii lan toujours battane ɗii du'aaji. Haray no wowta ka juulirɗe men, si salminaama ɓe no waɗen Faatiha laabi ɗiɗi, jaaja Nasrullahi laabi nayi. Toroɗen Allah moƴƴere aduna e laakara. Haray jooni ko mi humpa, est-ce que hara ɗin du'aaji ɗon kay no konta e fii ɗi du'aaji ɗi yewtuɗen e mun ɗo? Haray ko ɗon e lanndal ngal, haray. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ɗo non ko mi wiyata ɗon, as-sa'ilu adra min al-mas'ul. Lanndiiɓe ɓe ɓago karamokooɓe ɗon. Kala no kadi ɗon ɓuri anndude ɗon nde lanndaa ɗon. Kono inchallah, jooni mbeɗa yewtude e kala ko tawata no hawri e sawaaba, a jaɓan ɗum ɗon, ko hawra ko e sawaaba fallito men, inchallah. Jooni haray min on, yeru ko mi tiimi kon, mi tiima non defte buy, mi jannga, mi towa e annduwal haa ton. Haray kadi ka ɓannginangol jamaa on, min ko mi jannguɗo Jaami'a al Islamiya, kono ko kulliyatu lugha al arabiya mi yalti, ina kulliyatu sharia. Jaami'a al Islamiya Madinatul Munawwara. Haray lanndule goo ɗoo, mi waawata jaabaade, kono tawa karamokooɓe ɓurɓe men towde e annduwal e affaire fii ka sharia, tawa ɓen ɗon no gaaɗe, ɓen ɗon no waawa faljitude men, haray kadi miɗo weltori ko ɓe faljitata lan kon. Haray yeru ko mi tiimi kon, mi hawraali e wonde ɗum ɗon ko sunna saabit, tabituɗo, wonde si juulaama, maa si mooɓaama, yo wi'u yen waɗu Faatiha laabi ɗiɗi, maa yen waɗu Qul huwallahu laabi tati, maa yen waɗu e ko wi'eten Ayatal Kursi, maa kala ko wi'etee ko ɓe jantotoo ɓe, ɓe waɗa du'a. Ɗum ɗon mi hawraali e muuɗum. Si tawii no woodi gaade hawruɗo e dalilaaji muuɗum, haray miɗo torii on ti yandi yo anndin en. Kono haray ɗum ɗon min miɗo yi'i ella e muuɗum, e yeru ko mi tiimi kon fewndo oo saa'i ɗoo de, haray ko ɓuri moƴƴude ɗon de, ko yo on ti waɗan hoore makko du'a. Wi'etaake non du'aaji wonde waɗetaake, wono si faatunde no waɗi woɓɓe waɗataa du'a, ɗum ɗon mi hawraali wonde mana ɗum ɗon dagaaki. E ma si tawi woni no mooɓondira, yimɓe ɓe waɗi du'a, si ɓe lanci, ɗum ɗon mi hawraali ko haɗi ɗum ɗon. Amma non wonde mana si salminaama yo wi'e ɗum ɗa, ɗum ɗon mi hawraali e ɗum ɗon, wonde du'a no waɗee ɓaawo salmineede. Wa in kanat du'a no moƴƴi, waqtu du'a ka dubri salat, ka lannoode julde nden ko du'a moƴƴuɗo, kono waɗugol mo jamaa'iyan e jamaa'atan, haray ɗum ɗon, Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam waɗaano, sahaaba ɓen kadi waɗaano. E kadi karamokooɓe jannguɓe ɓen addanɓe en diinaaji meɗen ɗin, immorde e madahib al arba'a, maa ko ɓeydi e ɗum ɗon, mi hawraali e defte maɓɓe ka ɓe wi'i ɗum ɗon no waawi dagaade. Inchallah, ko ɗum ɗon woni faamu an on ɗon de. En tori Allah on, yo Allah on faami en ko en faamaali kon, o yaafo en junubaaji meɗen ɗin e faljereeji meɗen ɗin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, a jaaraama Ustaz. Albarka, mi weltike moƴƴa. Barakallahu fiik. Albarka mo, aɗa jaaraama. Haray meɗen salmina kadi sukaaɓe Laawol Kisal fof. Meɗen tori yo Allah waɗan ɓe ɗum ɗo coggu aljanna. Aray, salamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullah. Ɓe ngudditande ɗo hikki ɓen ɗon, Ustaz Boubacar Ba, Bari, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama, Ajja. On jaaraama, na alaa ɓe ngure nde? Alhamdulillah, ɓe ngure nde, na alaa toon? Alhamdulillahi. Ah, on jaaraama, Ustaz, na alaa toon? On jaaraama de, tana wala e mooɗon, no mardude? Alhamdulillah, on jaaraama, men weltike moƴƴa non. Naam. Aray, yewtere men nde laaɓi, nde weli moƴƴa non. Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude en jonti, wanna on ka balance mo yawma qiyama. Amiin ya rabbal alamin. Awa, aray. Moƴƴere nde, onon heɗiiɓe ɓen, e menen yewtuɓe ɓen. Amiin, amiin. On jaaraama, aray kadi en weltanike yimɓe wonɓe Laawol Kisal ɓen, sukaaɓe ɓen fof, sonnaaɓe ɓen ɗon Hajja, en weltanike ɓe moƴƴa non, Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude en jonti. Amiin ya rabbal alamin. Haray ko huunde wonde toon ko ɓeytirandagol ɗon, haray ko miɗo yiya e nokkeeli buy, si tawi waqutu salminaama, yimɓe ɓen hino salmondira. Naam. Haray ɗum ɗon ko e honɗum jeyaa, ko e sunna walla haray ko e honɗum e mum jeyaa? Salmondirgol ka si gaynaama juuleede? Si waqutu on gasi, fof salmondira, fof salmondira. Ɗon salmondira. Eey, ko mi yiyata ɗum buy e men ga, si waqutu yoni, surtout enen leñol ngol ɗo, yimɓe ɓen si juulaama, gaynaama buy salmondiray. Haray ko salmondirtee ɗon kon haray, mi anndaa ko banngal ko juulaa kon walla hara ko honɗum e mum haray salmondirtee ɗum ɗon. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salaam wa rahmatullah. Ɗon ngal ɗon lanndal haray ngal mari calɗi ɗiɗi, ko mi waawata jaaborde ngal. Haray sallu aranuru ndun, ko ka annuyee on tawo, innamal a'malu binniyat, no gasa woɓɓe naatuɓe ɓen hara ɓe yettiraano ko ɓe naati, ko ɓe gayni juulude, ɓe salmondiri fewndo on saa'i ɗon, si tawi woni ko ɗum ɗon woni annuyee on. Haray min on mi yi'a ella e ɗum ɗon, e mi anndaa kadi ka tabiti e deftere wonde manna, fii no salmina yimɓe salmondirta, ɓayru ɓe alaa tampinde wonɓe ɓen juulude ton. Naam. E si tawi non woni ko batte ko ɓe juuli ko, fii on tigi no salmini julde, hara ko sabu ɗum ɗon o woni salminirde goɗɗo on. Haray ɗum ɗon, mi hawraali ɗum ɗon kadi e binndi tabituɗi wonde manna, si a gayni waqtu farilla maa waqtu sunna, ko ya kala wonɗo moggo maa ɗon, haray ko on salmondir fii ɗum ɗon. Haray mi hawraali ɗum ɗon e binndi. Si tawi noon no woodi, hara inchallah, karamokooɓe no heewi ga, inchallah, ɓe waawan ɓeytande. Kono salmondirgol afshu salam baynakum, ɗum ɗon no anndaa wonde manna salmondirgol yettondirgol e jamaa on, ko jeyaa ɗum e neediiji ɓurɗi moƴƴude ɗin, accita giggol hakkundeeji meɗen. Hara inchallah, en tori Allah on, yo Allah on faamin en ko en faama kon. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. On jaarama buy, on jaarama, haray on jaarama buy, on laɓɓinii ɗon ko laaɓi, on jaarama moƴƴi. Haray mi salminii ɗon, haray Mamadou Aliou en laawol kisal. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yoɓ ko ɓuri moƴƴude en joddi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ustaade, na alaa toon? Alhamdulillah. Ustaade no jentiɗo. Cheikhna, salam aleykum. Wa aleykum salam, ya Cheikh Al-Fadel. جزيتم خيرا وأطعمتم لحم طير وزوجتم بالحور العين. آمين يا رب العالمين وإياكم. Eywa, haray lanndal an ngal miɗo yi'a wano si hajju iwtaama, ɓay hajju no fewndi, ko naane mi annditi, mi jentino yewtere nden fayda bi ka fuɗɗoode haa ka haaɗi, kono kenen haray o tigi ka lannde ɗen ka sakkitorun arata. Donc haray mi yi'ay sonnaaɓe no ño'i kompuleeji mo kala, hara ɓe halday ɓe suɓu noone gooto, ɓe fow ɓe wattoda ko innetee kon soobi. Ɓe yaha ɓe moƴƴina caalehun ka iwɗo hajju on tolnee ɗon, ɓe fof ɓe ara ɓe hiwroo mo, ɓe moomoo mo. Haray est-ce que ɗum no yowitii e diina? Haray wi'ee tolnirgol non hajjuyankeejo. Allahu akbar. Naam, naam. Ko lanndal himmungal non, Cheikh an, ngal ɗo lanndal mi, ɗum telliti si mi hayci jooni en jaabu ngal, o waaway ngal jaabaade ko ɓuri moƴƴude e jaaba. Kono jooni fii tuwota woni mi yewtaali ɗon seeɗa. Naam. Ko fii tuwota mi woni ɗo mi yewtaali ɗon seeɗa, kono min kadi mi waɗa ɗon konngol. On so inchallah, si no woodi ko ɓeydo, no waawi ɓeydude e muɗum. Neɗɗanke ko anndata wonde manna si o waɗi dewal, farillaaji ɗi Allah farli ɗin e hoore makko, o hatonjinaa ko ɓe wiyata célébrétugol ɗum ɗon. O hatonjinaa arugol bonna dewal ngal, ngal fof ngal waɗi ngal sabeede waɗugol geddi goo. Min ɗum ɗon ko ko mi yi'aynoo, ko mi wonnoo Afrika. Haa jooni kadi hay Europe ga woɓɓe goo no waɗde. Ko huunde hulɓiniinde tawata neɗɗo o yehi, o waɗi doyi aadi kanko e Allah. O yehi ka suudu Allah. O yilti, o yehi, o ƴetti kaaƴe, kaaƴe togosoy. O yeeti seytaane, naa seytaane tigi woni o yewtude ɗon. Kono ko symbole. Wonde man na kala ko jokkuɗaa ko mi jokkata. Ko ɗum waɗi si mo fiɗude ɗon. Himo yeetaade mo alhaali makko on no darondino ɗon, himo bugaade kaaƴe ɗe, himo yeetaade seytaane kala ko jokkuɗaa, bone ko jokkuɗaa, e boneeji ɗi jokkinnoɗaa lan mi tertike, miɗo yiltaade ko mi aaden moƴƴuɗo jokkoowo yamiroore ko Allah on yamiri lan e ko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yamiri lan. O yilto non o hewta rewɓe ajnabiyat, rewɓe ɓe daganaaki mo o salmondirde e maɓɓe, maa o moomondirgol e maɓɓe. Himo iwi jooni waɗoygol tuubuubuyee, o arta o bonna on tuubuubuyee fap. Yo Allah taw hara ko majjere o waɗi ɗum. Si ko waɗiri ɗum ɗon, tawata himo anndi goonga on, himo yeddude mo. Ko ɗum ɗon wi'etee i'lanul harb alal khaliq. ƴettugol guerre contre taguɗo mo. Haray ɗum ɗon, mi yi'ataa, mi yi'aa ɗum e deftere ka dagi. Mi tanƴinaaki hay karamokoojo hay gooto no waawa daginde ɗum ɗon. Sabeede Qur'aan on no laaɓi pos, hadiis on no laaɓi pooci. Wonde manna dagantaako ma ka salmondiraa e sonnaajo mo daganaaki ma. Haray ɓe waɗude pontirri ka hoore ma, ko ɓuri ma moƴƴande diine a waɗude ɗum ɗon. Haray ɗum ɗon yonti woɗɗito ɗum ɗon, o pottito sugu ɗin ɗon piiji few, o tuuba, o ruttoo ka Alla, o waɗa moƴƴereeji. Ɓayru pellet moƴƴere nden, nde monta e boneeji ko wonti waɗa non. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, jamaa julɓe, aray en hattay ɗo hannde, inchallah, ɓay ustaaji ɓen ko ka juulirde ɓe woni, ɓe hewtoyaali ka suudu, haray lanndiiɓe no lutti ɗo buy, kono haray hannde en hattay ɗo haa e juma aroowo, inchallah. Haray lan faalaa tun anndintinde kadi, haray yontere hannde, inchallah, haray ko 21h30 l'heure Paris, haray woni bayaana on fuɗɗoto, parce que si en accii haa e 22h30, hara l'heure geeƴo on yoni, haray jemma e wona hannde ni, haray en heɓataa tambuy. Jooni haray en fof ɗen etoɗen naaten 21h30 l'heure Paris, 20h30 l'heure Angleterre on, inchallah. Haray luttuɓe ɓen ɗo jaabaaka lannde ɗen, haray yo ɓe yaafo haa yontere hannde, inchallah. Haray ɓay jemmi seeɗa, haray buy e amen daway bimbi, inchallah. Haray ko ɗum ɗon, men weltike fof, on jaaraama, albarka buy, yo Allah yoɓu en fof ko ɓuri e moƴƴude, mooɓindira en fof ko aljanna. Haray en yontere hannde, si jeyi yontere hannde jaɓi, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ran weccitaali yawgol ka YouTube Laawol Kisal, haray bayanaaji ɗin fof no ton, haray visite men. Ko ɗum ɗon haray soutenir ton men kadi, no yimɓe ɓe yaari ka YouTube, haray ɓeyday wallude radio on kadi, inchallah. Hawnanaaki Allah, ñande goo hara heɓe radio ɓurɗo oo ɗoo, ma hombo anndi ko Allah lan ɗon anndi ma télé. Haray visite, ndaaron bayanaaji ɗin, bayanaaji ɗin fof no ka YouTube, haray visite.